Уе зӕр хорз, уе Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ мызд Уӕрӕсейы астӕуккагӕй фылдӕр у ӕрмӕст 15 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай процентӕн. Уыимӕ дыууӕ ахӕм мызды чи исы, уыдоны бӕрц та у дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтимӕ РИА Новости астӕуккагӕй фылдӕр мызды рейтингы 85-ӕй бацахстам ӕвдайӕм бынат. Радзурон та уын тъӕнгты низ бактериты тыххӕй. Ныр сӕ цыдӕр арӕх райдыдтой арын хойрӕгты. Ацы хатт сӕ Россельхознадзор ссардта компани Деликатмӕ цы фирмӕ Алвис, зӕгъгӕ, хауы, уыдоны хсыры. Ныр сын бӕрнад ӕрлӕууын кодта уыцы хсыры рауагъд, уый фӕстӕ нӕ республикӕ Роспотребнадзор райдыдта ӕхсырджын продуктты басгӕрст. Криминалон авторитет киллерты къорды разамонӕг Гӕджиты Асланӕн прокурор ӕрдомдта цӕрӕнбойнон ахст. Дун дыккӕгӕм августы Ростовы суды ацыд йӕ хъуыддагы фӕдыл тӕрхоны рбадт. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕджиты Асланыл тӕрхон кӕй цӕуы дыууӕ азы. Слестгӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдгӕнӕг сарӕзта ӕртӕ гарзджын къорды, цӕмӕй криминалон ӕхсӕнады ӕрфидар кӕна тыхджындӕр бынат. Ӕппынкъаддӕрӕй йӕ къорды уыди фӕндзай фыдгӕнӕджы. Йӕ уӕнгтӕ амардтой 60 адӕймаджы ӕмӕ ма сарӕзтой ӕнӕнымӕц фыдракӕндтӕ. Ӕртыццӕджы изӕрӕй Тверской областы ӕрхаудис бизнес-джет. МЧС куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй борты цы дӕс адӕймаджы уыд, уыдон иууылдӕр фӕмард сты. Фӕстӕдӕр Росавиаци цы номхыгъд равдыста, уымӕ гӕсгӕ дзы пассажирты хсӕн уыд бизнесмен Евгений Пригожин ӕмӕ йӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон компани «Вагнер-ы» командиртӕ. Ныр уый хъуамӕ сбӕлвырд кӕна экспертизӕ. Нӕ республикӕйы дарддӕр зынаргъ кӕнынц цӕрӕнуӕттӕ. Ныр та эксперттӕ ӕркастысты сӕрмагонд хӕдзӕртты аргъ сӕрдмӕ куыд аивта. Афтӕмӕй апрелӕй-августмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзынаргъ сты 4,5 процентыл. Ныр хӕдзары астӕуккаг аргъ у авд милуанмӕ хӕстӕг. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтимӕ бахаудтам хӕдзӕрттӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр кӕм фӕзынаргъ сты, уыцы регионты хсӕнмӕ. Кӕд ӕмӕ нӕ бӕстӕйы субъектты фылдӕр хайы фесты асламдӕр. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!